Tumpuk gampong lon nasibah mancang cebeng si ublang di muboh dua pakan pantun lon hana balasan pakan kemenan wahai kekanda kedua urang lempreh balasan habalon karang tak jawab hana salun dari lon mengenit pihitan pukuh ecut bangsalah lon tema nyu pantun lain tabalah rijang pantun lon tuan gepakehana menyotroh pantun Kak Maria sayang bina karangan gebalah saja punayang bengeng wahai ecut bang maka balasan gejawab hana menyanabi bedoy menjawab rijang be ulun tuan ragu kegata